dulu, nak. Dah, dah, dah. Ciek lai, ciek lai. Dah, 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 dah. Wes, mantap. Wes, ikan. Yeah. Nak. Eh, Pak. Umua anak lah, Pak. 25 lah, Pak. 25. Iyo, Pak. Patuik babini tu. Apak lah gaek. Alun lah, Pak. Iko apak nak nengok cucu apak, nengok ko ado jodoh, Pak. Ma ko, Pak? Tu nyo situ. Iko, iko nyo. Deh, ndak, Pak. Ndak, Pak, Pak. Dah, Pak, sudah, dak? Rancak. Eh, ndak, Pak, Pak. Bia awak cari surang, Pak. Rancak melo. Eh, ndak, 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 ndak. Ndak muah, ndak muah doh, ndak muah doh. Hah? Cewek ah. Cewek? Wah, wah, pecah ah. Ko? Urang putiah lah. Ah, ayo, pecah, main, putiah. Langsung pipit dulu kan. Main, main. Manis apa jalan deh. Cak, cak. Ang dapek mah. Dia main, main. Hai sayang, di ma kamu tu sayang? Oh, aku juga rindu sayang. Ha, dah. Oh, Kak, ni ada peninggi badan. Ndak, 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 ndak. Saya punya kakak kecil yang peninggi untuk pembesarannya. Ndak, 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 ndak. Ni ada penumbuh rambut sama jenggot ni, Wak Doyong. Ah, kak ko, sadonyo ado penjua kak ini ko. Awak penjua online, tapi kebetulan sedang online. Tipis, Bang. Nganggo. Jual barang. Ya, barang baik ni ko. Jual barang online, cuma di Shopee tu ah. Eh, di Shopee tu. Tadi den kirim-kirim lo banyak nan laku dang ah. Banyak. Yo. Ang suka ndak? Ang suka ndak? Anak baa deh, den piti se lah. Cok. Anak baa lo piti sajo. Jadi den yang bersawang lo piti sajo. Iyo. Tesnya, Sob. Jadi gini, Mbah. Ngapain? Wak tu sadang suko jo Lucy. Tu, ah, kau kato yo. Oh. Ini dianya suka gorengan, suka-suka nasi, nasi goreng. Otaknya, ini orang otaknya keras kepala dan suka dimanja. Jadi kamu harus bisa manjain dia. Terus di gusinya ada tai lalat. Baru tahu Mbah sedetail itu warna. Ya iyalah, ini anak saya. Hei, ndak jadi lah. Pulang lah. Aduh. Makan tu. Eh, ko awak sadang cari, detektif. Cari-cari itu ah. Cari detektif ya? Ndak, cari-cari tentang inyo suko. Awak sadang PDKT inyo ah. Emang tahu inyo? Tahu, awak makanannyo se awak tahu, di ma inyo tingga tahu, a yang inyo suko tahu awak. Piciak yo. Nomor HP dak tahu. Eh, ibu ni. Terima kasih kawan-kawan yang lah nonton sado video yang ado di channel ambo ko. Jangan lupa tinggal like, comment, and subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya.